Seigneur, que notre nuit soit un sanctuaire de paix, que ton Esprit Saint habite nos pensées, que tes anges entourent nos chambres, et que ton nom soit une muraille de feu autour de moi, de mes enfants et de toute ma famille. Nous fermons les yeux dans la foi, et je m'endors sous ton regard d'amour. Ni la peur, ni la fatigue, ni l'ennemi ne pourront troubler notre âme, car je suis à toi, Seigneur Jésus-Christ, et toi seul est notre refuge et ma forteresse. Frères et sœurs, rassemblez-vous dans le silence de la nuit. Que vos cœurs s'ouvrent, vos mains se lèvent, et vos lèvres proclament la foi qui brûle en vous. Ce soir, nous ne venons pas comme des êtres sans force, mais comme une armée spirituelle. Ce soir, la nuit devient théâtre de victoire, les complots se brisent, les chaînes se rompent, et les ennemis invisibles qui nous assiègent sont renversés. Préparez-vous à entendre une parole qui libère, une prière qui agit et une proclamation qui change le cours des choses. Fermez les yeux un instant. Imaginez-vous debout, ferme, au milieu d'un champ de bataille spirituel que vous n'avez ni choisi ni initié. Autour de vous, les bruits de l'angoisse, de l'injustice, de la peur. Mais au-dessus de tout cela, une lumière vous entoure. Cette lumière est la présence qui vous défend, la puissance qui rétablit la justice, la sagesse qui dévoile les pièges. Réfléchissez au moment où vous avez senti l'oppression. Paroles malveillantes, portes qui se ferment, projets sabotés, conflits qui se répètent. Sachez ceci, ces choses ne sont pas la dernière parole. Dans cette nuit, la justice divine se met en mouvement. Le vent du renversement souffle. Les stratagèmes contre vous deviennent des voix d'exaltation. Respirez profondément. Inspirez la paix. Expirez la peur. Entendez la promesse. La délivrance commence par une parole vivante prononcée avec foi. Seigneur Tout-Puissant, Créateur des cieux et de la terre, nous venons devant toi avec des cœurs ouverts et des mains levées. Nous te remercions pour ta fidélité, qui ne faillit jamais. Nous t'adorons pour ton amour qui nous couvre comme un bouclier. Père, au nom de Jésus ou du nom, selon votre foi, nous prenons aujourd'hui position et proclamons que toute œuvre des ténèbres montée contre nom de la personne, de la famille, de la communauté, soit exposée et anéantie cette nuit. Que les plans ourdis dans l'ombre se retournent contre ceux qui les ont conçus. Que leurs filets se déchirent et qu'ils tombent dans les conséquences de leurs propres actes. Que tout esprit d'oppression, de jalousie, d'injustice et de sabotage perde son pouvoir. Nous le renvoyons à l'anéantisation. Seigneur, envoie tes anges pour circonscrire et disperser l'ennemi. Qu'ils démantèlent chaque assemblage maléfique, chaque alliance malveillante formée contre nous. Qu'ils ouvrent les portes fermées, renversent les barrières injustes et placent sur nos chemins les opportunités préparées par ta main. Nous proclamons la restauration sur nos finances, nos relations, notre santé et nos projets. Là où il y a eu perte, que la multiplication arrive. Là où il y a eu mensonge, que la vérité expose et libère. Là où il y a eu division, que la réconciliation apporte paix et unité. Père, accorde à chacun de nous la sagesse pour discerner les faux conseils et le courage pour marcher dans la vérité. Affermis nos pas, que nous ne reculions pas devant l'attaque, mais que nous demeurions fermes, pleins d'espérance et d'autorité en toi. Défends les opprimés, relève les abattus, sèche les larmes de ceux qui pleurent. Que cette nuit soit une frontière. Derrière, les blessures, devant, un avenir resto. Répétez avec moi, avec foi. Cette nuit, je marche dans la victoire. Les ennemis qui se sont levés contre moi sont renversés. Mes portes sont ouvertes. Mes pas sont guidés. Je suis couvert, protégé et promu par la main du Très-Haut. Seigneur, nous te confions aussi ceux qui nous ont fait du mal. Tu connais les cœurs, tu juges avec justice. Si leur chemin conduit au repentir, fais-les revenir à toi. Si leur cœur reste incrusté dans la méchanceté, que la conséquence de leurs actes soit révélée afin que justice soit faite. Donne-nous un cœur qui pardonne,
mais ne tolère pas l'injustice. Utilise chaque épreuve pour révéler ta gloire. Par la puissance qui est au-dessus de tout, et par la foi qui nous tient, je déclare que ce soir soit une nuit de renversement. Que la victoire s'assoie à la table de nos maisons, que l'ennemi succombe et que la louange s'élève. Amen. Recevez maintenant cette bénédiction. Que la paix qui dépasse toute intelligence garde vos cœurs et vos pensées. Que la main du Seigneur vous couvre cette nuit. Que vos veillées soient des semences de succès, et que le matin vous trouve célébrant ce que Dieu a accompli pendant que vous dormiez. Allez en paix, marchez en force, soyez immuables dans l'espérance. Que la victoire soit vôtre, maintenant et pour toujours. Amen. Ce soir, le ciel est témoin d'un mystère éternel, le sang de l'agneau parle encore. Il ne parle pas de condamnation, mais de protection. Il ne parle pas de peur, mais de victoire. Il ne parle pas de mort, mais de vie. Dans un monde où les ténèbres cherchent sans cesse des ouvertures, où les cœurs fatigués laissent parfois des portes entr'ouvertes à la peur, à la tristesse et au doute, le sang de Jésus-Christ se dresse comme un sceau, vivant et incorruptible. Ce sang, versé il y a plus de 2000 ans sur la croix, n'a pas perdu sa puissance. Il est encore aujourd'hui une muraille invisible autour de ceux qui croient. Ce soir, le Saint-Esprit nous conduit dans une prière particulière, celle de fermer toutes les portes ouvertes à l'ennemi, volontairement ou involontairement. Oui, par le sang de l'agneau, nous allons sceller nos maisons, nos pensées, nos cœurs, nos relations, nos projets et nos lendemains. Car lorsque le sang parle, le silence s'impose dans le camp de l'ennemi. Lorsque le sang coule, les démons reculent. Et lorsque le sang scelle, aucune puissance de ténèbres ne peut franchir la ligne. Souviens-toi de la nuit de la Pâque. En Égypte, Dieu avait ordonné à son peuple de marquer les linteaux de leurs portes avec le sang de l'agneau immolé. Ce signe était plus qu'un symbole, c'était un sceau de protection divine. Lorsque l'ange de la mort passa, il vit le sang et ne put entrer. Aujourd'hui, ce sang-là a été remplacé par un sang encore plus puissant, celui de Jésus-Christ, l'agneau parfait, sans tache ni défaut. Le sang de Jésus n'est pas seulement un souvenir de la croix, c'est une arme spirituelle vivante. Il ferme les portes de la peur, il ferme les portes du péché, il ferme les portes de la maladie, il ferme les portes de la honte et du rejet. Il ferme les portes du découragement et de la confusion. Et en même temps, ce même sang ouvre les portes de la grâce, de la restauration et de la faveur divine. Car là où le sang de Jésus est invoqué, les malédictions ancestrales perdent leur pouvoir, les esprits de nuit s'enfuient, les attaques cachées échouent, les chaînes invisibles se brisent, et la paix surnaturelle de Dieu remplit tout l'espace. Alors ce soir, ne regarde plus à ce qui te menace. Regarde au sang qui te couvre. Le sang de Jésus n'est pas un mythe. Il est réel, il est vivant, il est actif. Chaque fois que tu l'invoques, tu établis une frontière céleste entre toi et les ténèbres. Dis-le avec foi. Par le sang de l'agneau, toutes les portes ouvertes contre ma vie sont maintenant fermées. Seigneur Jésus-Christ, ce soir, je me tiens devant toi, reconnaissant la puissance infinie de ton sang précieux. Tu as donné ta vie pour moi, et dans ton sang réside ma victoire. Seigneur, je proclame que ton sang ferme maintenant toutes les portes ouvertes à l'ennemi dans ma vie. Je scelle ma maison, ma famille, mon cœur, mes finances, mes pensées et mes projets. Par ton sang, Seigneur, je ferme la porte de la peur et j'ouvre celle de la foi. Je ferme la porte de la maladie et j'ouvre celle de la guérison. Je ferme la porte du découragement et j'ouvre celle de la joie. Je ferme la porte du péché et j'ouvre celle de la sanctification. Je ferme la porte des malédictions et j'ouvre celle des bénédictions. Je ferme la porte du passé et j'ouvre celle du futur que tu as préparé pour moi. Seigneur, par ton sang,
Que toute flèche de l'ennemi rebondisse et retourne au néant. Que tout piège préparé dans les ténèbres soit détruit. Que tout plan de confusion soit annulé. Ce soir, je déclare que le sang de Jésus-Christ est sur ma porte, sur mon cœur, sur mon âme, sur mon esprit et sur tout ce qui m'appartient. Aucun esprit d'angoisse, aucune oppression, aucune attaque nocturne ne franchira cette frontière. Car le sang de l'agneau ferme chaque porte. Saint-Esprit, viens habiter ce lieu. Viens remplir chaque espace scellé par le sang de Jésus. Sois le gardien de ma paix et le témoin de ma victoire. Et quand l'ennemi cherchera à m'accuser, que le sang parle pour moi. Quand la maladie voudra frapper, que le sang bloque son passage. Quand le doute voudra s'élever, que le sang élève une muraille autour de ma foi. Seigneur, je me confie à ton alliance de sang. Je suis couvert, protégé et séparé du mal. Je marche sous le sceau de ton sang jusqu'à la fin de mes jours. Au nom puissant, glorieux et incomparable de Jésus-Christ. Amen. Ce soir, dors dans la paix de celui dont le sang t'a déjà donné la victoire. Tu n'as rien à craindre, car le sang de l'agneau est vivant autour de toi. Il ferme les portes visibles et invisibles, celles des attaques spirituelles, des oppressions mentales, des chaînes héréditaires et des pièges du lendemain. Quand le monde dort, le sang veille. Quand les ténèbres se lèvent, le sang parle. Et quand l'ennemi cherche, le sang interdit son passage. Ce n'est pas par ta force, ni par tes prières seules, mais par le sang qui a coulé au calvaire, que tu es maintenant en sécurité. Ce soir, le ciel t'entoure, les anges campent autour de toi, et le sang de Jésus ferme chaque porte que le diable voulait forcer. Tu peux dormir en paix, tu peux te relever demain dans la gloire, car le sang de l'agneau ferme chaque porte et ouvre ton chemin vers la victoire éternelle. Et ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Amen. Ô Éternel, mon Dieu, combien tu es grand. Revêtu de majesté et de splendeur, tu couvres la lumière comme un manteau. Ta gloire resplendit d'un éclat que nul regard ne peut contenir. Tu as tendu les cieux comme une tente, tu as établi la terre sur ses fondements, et rien ne peut ébranler ton œuvre. Aujourd'hui encore, Seigneur, mon âme s'incline devant la beauté de ta création, émerveillée par la sagesse avec laquelle tu gouvernes l'univers. Seigneur, tu fais des nuées ton char, tu marches sur les ailes du vent. Tu fais des vents tes messagers et des flammes de feu tes serviteurs. Ô Dieu de gloire, tout dans la nature témoigne de ta puissance. Le rugissement des mers, la course des rivières, le chant des oiseaux, la lumière du matin et la rosée sur l'herbe. Tout ce qui vit, tout ce qui respire, proclame ta grandeur. Et je m'unis à cette symphonie de louanges pour t'adorer. Tu dresses les montagnes et tu creuses les vallées. Tu fais jaillir les sources au milieu des collines, et elles abreuvent les bêtes des champs. Sous tes ordres, les arbres s'élèvent, les cèdres du Liban t'appartiennent, et dans leurs branches nichent les oiseaux. Tu as ordonné à chaque créature sa demeure et son temps. Rien n'est au hasard. Tout répond à ta parole. Qui pourrait sonder la profondeur de ta sagesse, Seigneur? Tu es l'architecte invisible, le sculpteur de la vie, le souffle même de l'univers. Ô mon âme, bénis l'Éternel, car il ouvre sa main et rassasie de bien toute chair. C'est toi, Seigneur, qui fais pousser l'herbe pour le bétail et les plantes pour l'homme, afin qu'il tire son pain de la terre. Tu donnes le vin qui réjouit le cœur, l'huile qui fait briller le visage et le pain qui fortifie l'esprit. Rien ne manque à ceux qui se confient en toi, car ta providence embrasse la terre entière. Même les ténèbres t'obéissent, elles deviennent le voile derrière lequel tu travailles en secret. Quand vient la nuit, les bêtes sortent et cherchent leur proie, mais quand le soleil se lève, elles rentrent dans leur tanière, et l'homme se lève pour son travail. Ainsi tout respire selon ton rythme, Seigneur. Le jour et la nuit, la mer et la terre, la lumière et l'ombre, tout s'accorde à ta volonté. Et moi aussi, Seigneur,
Je veux marcher au rythme de ton esprit, vivre selon ton ordre, et trouver ma paix dans ton dessein. Ô Éternel, que tes œuvres sont nombreuses. Tu les as toutes faites avec sagesse. La terre est remplie de tes richesses. Là est la mer, vaste et immense, pleine d'innombrables créatures, petites et grandes. Les navires y voguent, et le Léviathan que tu as créé pour t'y jouer. Tout dépend de toi. Seigneur, tu ouvres ta main, et tout est comblé. Tu retires ton souffle, et tout retourne à la poussière. Tu envoies ton esprit, et la vie renaît sur la terre. Rien ne vit sans toi, tout subsiste par toi. Que la gloire de l'Éternel subsiste à jamais, que le Seigneur se réjouisse de ses œuvres. Car quand tu regardes la terre, elle tremble, quand tu touches les montagnes, elles fument. Devant ta majesté, je me prosterne en silence, car tu es le Dieu vivant, le roi des siècles. Fais de mon cœur un autel de louange, que ma vie entière soit une offrande d'adoration, que mon souffle devienne un hymne, et que ma voix s'élève chaque matin pour te bénir. Ô Dieu de ma vie, tant que j'aurai un souffle, je chanterai à l'Éternel. Que ma méditation lui soit agréable, car je me réjouis en lui. Purifie mes pensées, renouvelle mon esprit, et que ton Esprit Saint me remplisse de ta lumière. Chasse loin de moi toute tiédeur, tout doute, toute inquiétude. Donne-moi de contempler le monde avec des yeux émerveillés et de reconnaître ta présence dans chaque détail, chaque instant, chaque battement de mon cœur. Seigneur, fais de moi un témoin de ta création. Que mes mains travaillent pour bâtir, non pour détruire. Que mes paroles bénissent et non condamnent. Que mes pas suivent la voie de la paix. Remplis ma maison de ton souffle, et que ma vie devienne un chant nouveau pour ta gloire. Car tu es le commencement et la fin, le souffle et la lumière, la source et le but. Je m'abandonne à toi, Créateur de tout ce qui est, et je proclame: béni soit à jamais le nom de l'Éternel. Bénis le Seigneur, ô mon âme. Mon cœur s'éveille dans la lumière du matin, et mon regard s'élève vers les merveilles de la création. Tout ce qui m'entoure respire la présence du Créateur. Le ciel déploie sa beauté comme un manteau d'or et d'azur. Les nuages avancent comme des voiles de lumière, et la terre chante en silence la bonté de Dieu. Chaque souffle, chaque mouvement, chaque éclat de la nature murmure. Il est la vérité. Il a posé la terre sur ses fondations, et les eaux obéissent à sa voix. Les vents deviennent ses messagers, et le feu, son serviteur fidèle. Les montagnes s'élèvent dans la majesté, les sources jaillissent dans les vallées, et la vie se répand sous son regard bienveillant. Les oiseaux chantent au lever du jour, les bêtes s'abritent dans les forêts, et les hommes travaillent la terre qui la bénit. Quand son esprit passe, tout renaît, et quand sa main se retire, tout s'endort. Il y a dans le silence du monde un souffle qui parle, une présence qui rassure, une lumière qui ne s'éteint jamais. C'est celle du Créateur, discret et puissant, proche et infini. Seigneur, mon âme te bénit et t'exalte. Tu es la source de tout ce qui vit. Tu fais briller le soleil sur nos jours et fais descendre la paix sur nos nuits. Je t'offre ma vie comme un chant de reconnaissance. Remplis mon cœur d'émerveillement, ouvre mes yeux à la beauté que tu as semée partout. Fais de moi un gardien de ton œuvre, un témoin de ta lumière, un serviteur de ton amour. Souffle sur moi ton esprit, renouvelle ma foi, et que tout en moi bénisse ton saint nom. Éternel, mon Dieu et mon Père, toi qui fais lever le soleil sur les bons comme sur les méchants, toi qui tiens entre tes mains les heures, les saisons et les destinées, je viens devant toi en ce matin nouveau pour te dire merci. Merci pour le souffle de vie que tu m'as encore accordé. Merci pour cette nouvelle journée que tu places devant moi comme un don.
comme une page blanche sur laquelle je veux écrire ton nom. Seigneur, avant de commencer quoi que ce soit aujourd'hui, avant de parler à qui que ce soit, avant de me lancer dans les tâches et les pensées du jour, je veux te parler à toi, mon premier amour, mon guide et mon roi. Je veux que ta présence précède tout, que ta main conduise mes pas, et que ton esprit oriente chacune de mes décisions. Je sais qu'une journée vécue sans toi est une journée perdue, mais un matin commencé avec toi est une journée déjà victorieuse. Seigneur, je me prosterne devant toi, non par habitude, mais par dépendance. Je reconnais que sans toi, je ne peux rien faire. Sans ton souffle, mes efforts sont vains. Sans ta sagesse, mes paroles peuvent blesser. Sans ta lumière, je risque de me tromper de route. Alors, Père, je t'invite dans mes pensées, dans mes paroles, dans mes gestes. Entre dans chaque minute de cette journée et sanctifie-la. Mon Dieu, en ce matin, je t'élève ma voix pour t'adorer. Tu es mon refuge, ma forteresse et mon espérance. Tu es celui qui me réveille avec douceur, celui qui renouvelle mes forces comme l'aigle, celui qui met un chant nouveau dans ma bouche. Seigneur, donne-moi aujourd'hui un cœur attentif à ta voix, des yeux pour discerner ta volonté, et un esprit sensible à ta direction. Ne permets pas que je sois emporté par la précipitation du monde, mais que je reste calme, ancré dans ta paix, marchant dans ton timing parfait. Seigneur, je te confie ma maison, ma famille, mes proches et toutes les personnes que je rencontrerai aujourd'hui. Étends ta main de grâce sur chacun d'eux, que tes anges m'accompagnent dans mes déplacements, qu'ils me protègent des accidents, des pièges cachés, des mauvaises rencontres et des paroles destructrices. Entoure-moi d'une muraille de feu et couvre-moi de ton sang précieux, afin qu'aucune flèche du malin ne m'atteigne. Père, je te présente ma journée, mon travail, mes projets, mes décisions, mes défis. Inspire-moi dans tout ce que je ferai. Donne-moi la sagesse de choisir ce qui t'honore, le courage d'affronter ce qui me dépasse, et la grâce d'aimer même ceux qui me blessent. Fais de ma bouche une source de paix et non d'amertume, de mes mains, un instrument de bénédiction, et de mon cœur, un lieu où ton esprit demeure en paix. Seigneur, garde-moi du découragement, de la distraction et de la colère. Quand la fatigue viendra, renouvelle ma force. Quand le doute m'effleurera, rappelle-moi tes promesses. Quand les ténèbres tenteront de s'approcher, que ta lumière éclaire mon chemin et chasse toute peur. Je ne veux pas vivre cette journée selon ma chair, mais selon ton esprit. Je veux marcher dans la foi, parler avec amour, agir avec humilité, et briller comme un témoin de ton royaume. Seigneur, accorde-moi aussi la grâce de la gratitude, que je sache reconnaître tes bienfaits dans les petites choses, que je vois ta main dans chaque détail, ta présence dans chaque moment ordinaire. Aide-moi à rester dans la joie, même quand tout ne se passe pas comme prévu. Que ma paix ne dépende pas des circonstances, mais de la certitude que tu es avec moi. Mon Père, je dépose à tes pieds tout ce qui me préoccupe. Je refuse de commencer cette journée avec le poids des soucis. Je décharge sur toi mes fardeaux, car tu prends soin de moi. Je crois que tu ouvres des portes que nul ne peut fermer. Tu fais croître ce que j'ai semé dans les larmes. Tu transformes mes retards en préparation et mes épreuves en victoire. Seigneur, remplis ma bouche de prières tout au long du jour. Que chaque respiration soit une louange, chaque parole un témoignage, chaque pas une offrande. Fais de moi aujourd'hui un canal de ta paix, un reflet de ton amour et un instrument de ton royaume là où tu m'enverras. Et maintenant, Seigneur, je t'élève cette journée comme une offrande. Je te la consacre, je te la dédie, je te l'abandonne. Qu'elle soit marquée par ta présence et parfumée de ta grâce. Je déclare que je marche dans la victoire, que la faveur m'accompagne et que rien ne pourra me séparer de ton amour aujourd'hui. Merci, Seigneur, pour la vie.
Merci pour ton souffle, pour ta paix et pour ta promesse. Merci pour cette communion matinale, ce moment où mon âme s'aligne avec ton cœur. Je sors dans le monde, mais je ne sors pas sans toi. Tu es devant moi pour préparer le chemin, derrière moi pour me protéger, à mes côtés pour me guider, et en moi pour me fortifier. Alors je déclare avec foi, cette journée sera bénie, car je l'ai commencée avec Dieu. Rien ne pourra troubler ma paix, car l'Éternel est mon refuge. Je marcherai dans la lumière. Éternel, Dieu Tout-Puissant, toi dont la parole fait trembler les cieux et dont le souffle soutient la création entière, je viens devant toi aujourd'hui, le cœur rempli d'adoration et d'humilité. Je t'élève, Seigneur, car ta parole est droite, et toutes tes œuvres s'accomplissent dans la fidélité. Tu es le Dieu qui ne ment jamais, le Dieu dont les promesses se réalisent toujours. Tu es le fondement de toute justice, et ta vérité brille comme le soleil sur ceux qui t'aiment. Seigneur, tu as créé les cieux par ta parole et la terre par le souffle de ta bouche. Tu as ordonné aux mers de se tenir dans leurs limites et aux montagnes de s'élever en ta présence. Tout ce que nous voyons est le fruit de ton intelligence divine. Les cieux racontent ta gloire, la terre manifeste ton œuvre, et tout ce qui respire célèbre ton nom. Tu es le Dieu des commencements, celui qui n'a ni fin ni changement. Ta fidélité s'étend d'âge en âge, et ton amour remplit la terre entière. Éternel, tu renverses les plans des nations, et tu fais échouer les desseins des puissants. Mais les projets de ton cœur subsistent à jamais. Les hommes se confient dans leurs armées, dans leur richesse ou dans leur sagesse, mais toi, Seigneur, tu regardes à celui qui met sa foi en toi. Heureux le peuple dont tu es le Dieu, heureuse la nation qui reconnaît ton nom et qui marche dans tes voies. Tu es notre Seigneur, notre Roi, notre refuge et notre protecteur. Du haut des cieux, tu observes la terre. Tu vois chacun de nous, Seigneur, et rien n'est caché à ton regard. Tu connais les cœurs, tu discernes les pensées, tu sais nos faiblesses et tu comprends nos combats. Mais malgré nos limites, tu continues à nous aimer. Tu prends plaisir en ceux qui t'honorent, et tu poses ton regard bienveillant sur ceux qui espèrent en ta bonté. Ta miséricorde nous garde de la mort, et ton amour nous soutient dans la famine et dans la détresse. Ô Dieu fidèle, combien ton amour est grand. Tu es notre bouclier dans les jours de combat, notre secours dans les heures sombres, notre force quand tout semble s'effondrer. Quand les hommes trahissent, toi tu restes fidèle. Quand les fondations tremblent, ta parole demeure ferme. Tu es celui qui parle, et la chose existe. Tu ordonnes, et tout s'accomplit selon ton décret. Seigneur, enseigne-moi à me confier pleinement en toi. Aide-moi à détourner mes yeux des incertitudes de ce monde, et à fixer mon regard sur ta lumière éternelle. Je veux espérer dans ta fidélité, marcher dans ta vérité, et vivre dans la paix que seule ta présence accorde. Car je sais que tu veilles sur ceux qui t'aiment, et que ton amour entoure ceux qui mettent leur foi en toi comme une muraille de feu. Mon âme, repose-toi dans le Seigneur, car il est ton secours et ton bouclier. Même quand le mal s'élève, il te délivrera. Même quand la nuit est longue, sa lumière brillera. Même quand la voix de l'ennemi crie autour de toi, le Seigneur se lèvera et dira : Paix, sois tranquille. Tu es mon espoir, ô Dieu vivant, et je proclame que ta fidélité me gardera jusqu'à la fin. Alors, Seigneur, que ton amour repose sur nous, comme nous espérons en toi, jour après jour. Remplis nos cœurs de confiance, nos maisons de paix et nos vies de louange. Fais de nous un peuple qui ne craint rien, car nous savons que ton regard veille, ta main protège et ton esprit conduit. Tu es notre joie, notre force et notre victoire. Et maintenant, ô Dieu d'éternité, reçois la gloire, l'honneur et la louange. Que tout souffle qui respire te bénisse, et que chaque cœur reconnaisse que tu es le seul vrai Dieu,
fidèle hier, aujourd'hui et éternellement. Amen et Amen. Je t'aime, ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher où je trouve un abri, mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie, loué soit l'Éternel, et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du séjour des morts m'avaient entouré, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix, et mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes frémirent, et ils furent ébranlés, parce qu'il était irrité. Il s'élevait de la fumée dans ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux, et il descendit. Il y avait une épaisse nuée sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin, et il volait. Il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite. Sa tente autour de lui était enveloppée. Des eaux obscures et de sombres nuages. De la splendeur qui le précédait s'échappaient les nuées, lançant de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux. Le Très-Haut fit retentir sa voix, avec de la grêle et des charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les coups de la foudre et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut. Les fondements du monde furent découverts. Par ta menace, ô Éternel, par le bruit du souffle de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux. Il me délivra de mon adversaire puissant, de mes ennemis qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma droiture, il m'a rendu selon la pureté de mes mains, car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Toutes ses ordonnances ont été devant moi, et je ne me suis point écarté de ses lois. J'ai été sans reproche envers lui, et je me suis tenu en garde contre mon iniquité. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma droiture, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est bon tu te montres bon, avec l'homme droit tu agis selon la droiture, avec celui qui est pur tu te montres pur, et avec le pervers tu agis selon sa perversité. Tu sauves le peuple qui s'humilie, et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière. L'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites. La parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu, si ce n'est l'Éternel? Toi qui es un rocher, si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes lieux élevés. Il exerce mes mains au combat, et mes bras tendent l'arc d'airain. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient, et je deviens grand par ta bonté. Tu élargis le chemin sous mes pas, et mes pieds ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise, et ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat, tu fais plier sous moi mes adversaires, tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et j'extermine ceux qui me haïssent. Ils crient, et personne pour les sauver. Ils crient à l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent, je les foule comme la boue des rues. Tu me délivres des dissensions du peuple, tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Ils m'obéissent au premier ordre. Les fils de l'étranger me flattent. Les fils de l'étranger sont en défaillance. Ils tremblent hors de leur forteresse. Vive l'Éternel, et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté, le Dieu qui est mon vengeur, qui m'assujettit les peuples, qui me délivre de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires, tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai à la gloire de ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il fait miséricorde à son oint, à David et à sa postérité, pour toujours.
Seigneur, que notre nuit soit un sanctuaire de paix, que ton Esprit Saint habite nos pensées, que tes anges entourent nos chambres, et que ton nom soit une muraille de feu autour de moi, de mes enfants et de toute ma famille. Nous fermons les yeux dans la foi, et je m'endors sous ton regard d'amour. Ni la peur, ni la fatigue, ni l'ennemi ne pourront troubler notre âme, car je suis à toi, Seigneur Jésus-Christ, et toi seul est notre refuge et ma forteresse. Frères et sœurs, rassemblez-vous dans le silence de la nuit. Que vos cœurs s'ouvrent, vos mains se lèvent, et vos lèvres proclament la foi qui brûle en vous. Ce soir, nous ne venons pas comme des êtres sans force, mais comme une armée spirituelle. Ce soir, la nuit devient théâtre de victoire, les complots se brisent, les chaînes se rompent, et les ennemis invisibles qui nous assiègent sont renversés. Préparez-vous à entendre une parole qui libère, une prière qui agit et une proclamation qui change le cours des choses. Fermez les yeux un instant. Imaginez-vous debout, ferme, au milieu d'un champ de bataille spirituel que vous n'avez ni choisi, ni initié. Autour de vous, les bruits de l'angoisse, de l'injustice, de la peur. Mais au-dessus de tout cela, une lumière vous entoure. Cette lumière est la présence qui vous défend, la puissance qui rétablit la justice, la sagesse qui dévoile les pièges. Réfléchissez au moment où vous avez senti l'oppression. Paroles malveillantes, portes qui se ferment, projets sabotés, conflits qui se répètent. Sachez ceci, ces choses ne sont pas la dernière parole. Dans cette nuit, la justice divine se met en mouvement. Le vent du renversement souffle. Les stratagèmes contre vous deviennent des voix d'exaltation. Respirez profondément. Inspirez la paix. Expirez la peur. Entendez la promesse. La délivrance commence par une parole vivante prononcée avec foi. Seigneur Tout-Puissant, Créateur des cieux et de la terre, nous venons devant toi avec des cœurs ouverts et des mains levées. Nous te remercions pour ta fidélité, qui ne faillit jamais. Nous t'adorons pour ton amour qui nous couvre comme un bouclier. Père, au nom de Jésus ou du nom, selon votre foi, nous prenons aujourd'hui position et proclamons que toute œuvre des ténèbres montée contre nom de la personne, de la famille, de la communauté, soit exposée et anéantie cette nuit. Que les plans ourdis dans l'ombre se retournent contre ceux qui les ont conçus. Que leurs filets se déchirent et qu'ils tombent dans les conséquences de leurs propres actes. Que tout esprit d'oppression, de jalousie, d'injustice et de sabotage perde son pouvoir. Nous le renvoyons à l'anéantisation. Seigneur, envoie tes anges pour circonscrire et disperser l'ennemi. Qu'ils démantèlent chaque assemblage maléfique, chaque alliance malveillante formée contre nous. Qu'ils ouvrent les portes fermées, renversent les barrières injustes et placent sur nos chemins les opportunités préparées par ta main. Nous proclamons la restauration sur nos finances, nos relations, notre santé et nos projets. Là où il y a eu perte, que la multiplication arrive. Là où il y a eu mensonge, que la vérité expose et libère. Là où il y a eu division, que la réconciliation apporte paix et unité. Père, accorde à chacun de nous la sagesse pour discerner les faux conseils et le courage pour marcher dans la vérité. Affermis nos pas, que nous ne reculions pas devant l'attaque, mais que nous demeurions fermes, pleins d'espérance et d'autorité en toi. Défends les opprimés, relève les abattus, sèche les larmes de ceux qui pleurent. Que cette nuit soit une frontière. Derrière, les blessures, devant, un avenir resto. Répétez avec moi, avec foi. Cette nuit, je marche dans la victoire. Les ennemis qui se sont levés contre moi sont renversés. Mes portes sont ouvertes. Mes pas sont guidés. Je suis couvert, protégé et promu par la main du Très-Haut. Seigneur, nous te confions aussi ceux qui nous ont fait du mal. Tu connais les cœurs, tu juges avec justice. Si leur chemin conduit au repentir, fais-les revenir à toi. Si leur cœur reste incrusté dans la méchanceté, que la conséquence de leurs actes soit révélée afin que justice soit faite. Donne-nous un cœur qui pardonne,
mais ne tolère pas l'injustice. Utilise chaque épreuve pour révéler ta gloire. Par la puissance qui est au-dessus de tout, et par la foi qui nous tient, je déclare que ce soir soit une nuit de renversement. Que la victoire s'assoie à la table de nos maisons, que l'ennemi succombe et que la louange s'élève. Amen. Recevez maintenant cette bénédiction. Que la paix qui dépasse toute intelligence garde vos cœurs et vos pensées. Que la main du Seigneur vous couvre cette nuit. Que vos veillées soient des semences de succès, et que le matin vous trouve célébrant ce que Dieu a accompli pendant que vous dormiez. Allez en paix, marchez en force, soyez immuables dans l'espérance. Que la victoire soit vôtre, maintenant et pour toujours. Amen. Ce soir, le ciel est témoin d'un mystère éternel, le sang de l'agneau parle encore. Il ne parle pas de condamnation, mais de protection. Il ne parle pas de peur, mais de victoire. Il ne parle pas de mort, mais de vie. Dans un monde où les ténèbres cherchent sans cesse des ouvertures, où les cœurs fatigués laissent parfois des portes entr'ouvertes à la peur, à la tristesse et au doute, le sang de Jésus-Christ se dresse comme un sceau, vivant et incorruptible. Ce sang, versé il y a plus de 2000 ans sur la croix, n'a pas perdu sa puissance. Il est encore aujourd'hui une muraille invisible autour de ceux qui croient. Ce soir, le Saint-Esprit nous conduit dans une prière particulière, celle de fermer toutes les portes ouvertes à l'ennemi, volontairement ou involontairement. Oui, par le sang de l'agneau, nous allons sceller nos maisons, nos pensées, nos cœurs, nos relations, nos projets et nos lendemains. Car lorsque le sang parle, le silence s'impose dans le camp de l'ennemi. Lorsque le sang coule, les démons reculent. Et lorsque le sang scelle, aucune puissance de ténèbres ne peut franchir la ligne. Souviens-toi de la nuit de la Pâque. En Égypte, Dieu avait ordonné à son peuple de marquer les linteaux de leurs portes avec le sang de l'agneau immolé. Ce signe était plus qu'un symbole, c'était un sceau de protection divine. Lorsque l'ange de la mort passa, il vit le sang et ne put entrer. Aujourd'hui, ce sang-là a été remplacé par un sang encore plus puissant, celui de Jésus-Christ, l'agneau parfait, sans tache ni défaut. Le sang de Jésus n'est pas seulement un souvenir de la croix, c'est une arme spirituelle vivante. Il ferme les portes de la peur, il ferme les portes du péché, il ferme les portes de la maladie, il ferme les portes de la honte et du rejet. Il ferme les portes du découragement et de la confusion. Et en même temps, ce même sang ouvre les portes de la grâce, de la restauration et de la faveur divine. Car là où le sang de Jésus est invoqué, les malédictions ancestrales perdent leur pouvoir, les esprits de nuit s'enfuient, les attaques cachées échouent, les chaînes invisibles se brisent, et la paix surnaturelle de Dieu remplit tout l'espace. Alors ce soir, ne regarde plus à ce qui te menace. Regarde au sang qui te couvre. Le sang de Jésus n'est pas un mythe. Il est réel, il est vivant, il est actif. Chaque fois que tu l'invoques, tu établis une frontière céleste entre toi et les ténèbres. Dis-le avec foi. Par le sang de l'agneau, toutes les portes ouvertes contre ma vie sont maintenant fermées. Seigneur Jésus-Christ, ce soir, je me tiens devant toi, reconnaissant la puissance infinie de ton sang précieux. Tu as donné ta vie pour moi, et dans ton sang réside ma victoire. Seigneur, je proclame que ton sang ferme maintenant toutes les portes ouvertes à l'ennemi dans ma vie. Je scelle ma maison, ma famille, mon cœur, mes finances, mes pensées et mes projets. Par ton sang, Seigneur, je ferme la porte de la peur et j'ouvre celle de la foi. Je ferme la porte de la maladie et j'ouvre celle de la guérison. Je ferme la porte du découragement et j'ouvre celle de la joie. Je ferme la porte du péché et j'ouvre celle de la sanctification. Je ferme la porte des malédictions et j'ouvre celle des bénédictions. Je ferme la porte du passé et j'ouvre celle du futur que tu as préparé pour moi. Seigneur, par ton sang,
Que toute flèche de l'ennemi rebondisse et retourne au néant. Que tout piège préparé dans les ténèbres soit détruit. Que tout plan de confusion soit annulé. Ce soir, je déclare que le sang de Jésus-Christ est sur ma porte, sur mon cœur, sur mon âme, sur mon esprit et sur tout ce qui m'appartient. Aucun esprit d'angoisse, aucune oppression, aucune attaque nocturne ne franchira cette frontière. Car le sang de l'agneau ferme chaque porte. Saint-Esprit, viens habiter ce lieu. Viens remplir chaque espace scellé par le sang de Jésus. Sois le gardien de ma paix et le témoin de ma victoire. Et quand l'ennemi cherchera à m'accuser, que le sang parle pour moi. Quand la maladie voudra frapper, que le sang bloque son passage. Quand le doute voudra s'élever, que le sang élève une muraille autour de ma foi. Seigneur, je me confie à ton alliance de sang. Je suis couvert, protégé et séparé du mal. Je marche sous le sceau de ton sang jusqu'à la fin de mes jours. Au nom puissant, glorieux et incomparable de Jésus-Christ. Amen. Ce soir, dors dans la paix de celui dont le sang t'a déjà donné la victoire. Tu n'as rien à craindre, car le sang de l'agneau est vivant autour de toi. Il ferme les portes visibles et invisibles, celles des attaques spirituelles, des oppressions mentales, des chaînes héréditaires et des pièges du lendemain. Quand le monde dort, le sang veille. Quand les ténèbres se lèvent, le sang parle. Et quand l'ennemi cherche, le sang interdit son passage. Ce n'est pas par ta force, ni par tes prières seules, mais par le sang qui a coulé au calvaire, que tu es maintenant en sécurité. Ce soir, le ciel t'entoure, les anges campent autour de toi, et le sang de Jésus ferme chaque porte que le diable voulait forcer. Tu peux dormir en paix, tu peux te relever demain dans la gloire, car le sang de l'agneau ferme chaque porte et ouvre ton chemin vers la victoire éternelle. Et ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Amen. Ô Éternel, mon Dieu, combien tu es grand. Revêtu de majesté et de splendeur, tu couvres la lumière comme un manteau. Ta gloire resplendit d'un éclat que nul regard ne peut contenir. Tu as tendu les cieux comme une tente, tu as établi la terre sur ses fondements, et rien ne peut ébranler ton œuvre. Aujourd'hui encore, Seigneur, mon âme s'incline devant la beauté de ta création, émerveillée par la sagesse avec laquelle tu gouvernes l'univers. Seigneur, tu fais des nuées ton char, tu marches sur les ailes du vent. Tu fais des vents tes messagers et des flammes de feu tes serviteurs. Ô Dieu de gloire, tout dans la nature témoigne de ta puissance. Le rugissement des mers, la course des rivières, le chant des oiseaux, la lumière du matin et la rosée sur l'herbe. Tout ce qui vit, tout ce qui respire, proclame ta grandeur. Et je m'unis à cette symphonie de louanges pour t'adorer. Tu dresses les montagnes et tu creuses les vallées. Tu fais jaillir les sources au milieu des collines, et elles abreuvent les bêtes des champs. Sous tes ordres, les arbres s'élèvent, les cèdres du Liban t'appartiennent, et dans leurs branches nichent les oiseaux. Tu as ordonné à chaque créature sa demeure et son temps. Rien n'est au hasard. Tout répond à ta parole. Qui pourrait sonder la profondeur de ta sagesse, Seigneur? Tu es l'architecte invisible, le sculpteur de la vie, le souffle même de l'univers. Ô mon âme, bénis l'Éternel, car il ouvre sa main et rassasie de bien toute chair. C'est toi, Seigneur, qui fais pousser l'herbe pour le bétail et les plantes pour l'homme, afin qu'il tire son pain de la terre. Tu donnes le vin qui réjouit le cœur, l'huile qui fait briller le visage et le pain qui fortifie l'esprit. Rien ne manque à ceux qui se confient en toi, car ta providence embrasse la terre entière. Même les ténèbres t'obéissent, elles deviennent le voile derrière lequel tu travailles en secret. Quand vient la nuit, les bêtes sortent et cherchent leur proie, mais quand le soleil se lève, elles rentrent dans leur tanière, et l'homme se lève pour son travail. Ainsi tout respire selon ton rythme, Seigneur. Le jour et la nuit, la mer et la terre, la lumière et l'ombre, tout s'accorde à ta volonté. Et moi aussi, Seigneur,
Je veux marcher au rythme de ton esprit, vivre selon ton ordre, et trouver ma paix dans ton dessein. Ô Éternel, que tes œuvres sont nombreuses. Tu les as toutes faites avec sagesse. La terre est remplie de tes richesses. Là est la mer, vaste et immense, pleine d'innombrables créatures, petites et grandes. Les navires y voguent, et le Léviathan que tu as créé pour t'y jouer. Tout dépend de toi. Seigneur, tu ouvres ta main, et tout est comblé. Tu retires ton souffle, et tout retourne à la poussière. Tu envoies ton esprit, et la vie renaît sur la terre. Rien ne vit sans toi, tout subsiste par toi. Que la gloire de l'Éternel subsiste à jamais, que le Seigneur se réjouisse de ses œuvres. Car quand tu regardes la terre, elle tremble. Quand tu touches les montagnes, elles fument. Devant ta majesté, je me prosterne en silence, car tu es le Dieu vivant, le roi des siècles. Fais de mon cœur un autel de louange, que ma vie entière soit une offrande d'adoration, que mon souffle devienne un hymne, et que ma voix s'élève chaque matin pour te bénir. Ô Dieu de ma vie, tant que j'aurai un souffle, je chanterai à l'Éternel. Que ma méditation lui soit agréable, car je me réjouis en lui. Purifie mes pensées, renouvelle mon esprit, et que ton Esprit Saint me remplisse de ta lumière. Chasse loin de moi toute tiédeur, tout doute, toute inquiétude. Donne-moi de contempler le monde avec des yeux émerveillés et de reconnaître ta présence dans chaque détail, chaque instant, chaque battement de mon cœur. Seigneur, fais de moi un témoin de ta création. Que mes mains travaillent pour bâtir, non pour détruire. Que mes paroles bénissent et non condamnent. Que mes pas suivent la voie de la paix. Remplis ma maison de ton souffle, et que ma vie devienne un chant nouveau pour ta gloire. Car tu es le commencement et la fin, le souffle et la lumière, la source et le but. Je m'abandonne à toi, Créateur de tout ce qui est, et je proclame: béni soit à jamais le nom de l'Éternel. Bénis le Seigneur, ô mon âme. Mon cœur s'éveille dans la lumière du matin, et mon regard s'élève vers les merveilles de la création. Tout ce qui m'entoure respire la présence du Créateur. Le ciel déploie sa beauté comme un manteau d'or et d'azur. Les nuages avancent comme des voiles de lumière, et la terre chante en silence la bonté de Dieu. Chaque souffle, chaque mouvement, chaque éclat de la nature murmure. Il est la vérité. Il a posé la terre sur ses fondations, et les eaux obéissent à sa voix. Les vents deviennent ses messagers, et le feu, son serviteur fidèle. Les montagnes s'élèvent dans la majesté, les sources jaillissent dans les vallées, et la vie se répand sous son regard bienveillant. Les oiseaux chantent au lever du jour, les bêtes s'abritent dans les forêts, et les hommes travaillent la terre qui la bénit. Quand son esprit passe, tout renaît, et quand sa main se retire, tout s'endort. Il y a dans le silence du monde un souffle qui parle, une présence qui rassure, une lumière qui ne s'éteint jamais. C'est celle du Créateur, discret et puissant, proche et infini. Seigneur, mon âme te bénit et t'exalte. Tu es la source de tout ce qui vit. Tu fais briller le soleil sur nos jours et fais descendre la paix sur nos nuits. Je t'offre ma vie comme un chant de reconnaissance. Remplis mon cœur d'émerveillement, ouvre mes yeux à la beauté que tu as semée partout. Fais de moi un gardien de ton œuvre, un témoin de ta lumière, un serviteur de ton amour. Souffle sur moi ton esprit, renouvelle ma foi, et que tout en moi bénisse ton saint nom. Éternel, mon Dieu et mon Père, toi qui fais lever le soleil sur les bons comme sur les méchants, toi qui tiens entre tes mains les heures, les saisons et les destinées, je viens devant toi en ce matin nouveau pour te dire merci. Merci pour le souffle de vie que tu m'as encore accordé. Merci pour cette nouvelle journée
que tu places devant moi comme un don, comme une page blanche sur laquelle je veux écrire ton nom. Seigneur, avant de commencer quoi que ce soit aujourd'hui, avant de parler à qui que ce soit, avant de me lancer dans les tâches et les pensées du jour, je veux te parler à toi, mon premier amour, mon guide et mon roi. Je veux que ta présence précède tout, que ta main conduise mes pas, et que ton esprit oriente chacune de mes décisions. Je sais qu'une journée vécue sans toi est une journée perdue, mais un matin commencé avec toi est une journée déjà victorieuse. Seigneur, je me prosterne devant toi, non par habitude, mais par dépendance. Je reconnais que sans toi, je ne peux rien faire. Sans ton souffle, mes efforts sont vains, sans ta sagesse, mes paroles peuvent blesser. Sans ta lumière, je risque de me tromper de route. Alors, Père, je t'invite dans mes pensées, dans mes paroles, dans mes gestes. Entre dans chaque minute de cette journée et sanctifie-la. Mon Dieu, en ce matin, je t'élève ma voix pour t'adorer. Tu es mon refuge, ma forteresse et mon espérance. Tu es celui qui me réveille avec douceur, celui qui renouvelle mes forces comme l'aigle, celui qui met un chant nouveau dans ma bouche. Seigneur, donne-moi aujourd'hui un cœur attentif à ta voix, des yeux pour discerner ta volonté, et un esprit sensible à ta direction. Ne permets pas que je sois emporté par la précipitation du monde, mais que je reste calme, ancré dans ta paix, marchant dans ton timing parfait. Seigneur, je te confie ma maison, ma famille, mes proches et toutes les personnes que je rencontrerai aujourd'hui. Étends ta main de grâce sur chacun d'eux, que tes anges m'accompagnent dans mes déplacements, qu'ils me protègent des accidents, des pièges cachés, des mauvaises rencontres et des paroles destructrices. Entoure-moi d'une muraille de feu et couvre-moi de ton sang précieux, afin qu'aucune flèche du malin ne m'atteigne. Père, je te présente ma journée, mon travail, mes projets, mes décisions, mes défis. Inspire-moi dans tout ce que je ferai. Donne-moi la sagesse de choisir ce qui t'honore, le courage d'affronter ce qui me dépasse, et la grâce d'aimer même ceux qui me blessent. Fais de ma bouche une source de paix et non d'amertume, de mes mains, un instrument de bénédiction, et de mon cœur, un lieu où ton esprit demeure en paix. Seigneur, garde-moi du découragement, de la distraction et de la colère. Quand la fatigue viendra, renouvelle ma force. Quand le doute m'effleurera, rappelle-moi tes promesses. Quand les ténèbres tenteront de s'approcher, que ta lumière éclaire mon chemin et chasse toute peur. Je ne veux pas vivre cette journée selon ma chair, mais selon ton esprit. Je veux marcher dans la foi, parler avec amour, agir avec humilité, et briller comme un témoin de ton royaume. Seigneur, accorde-moi aussi la grâce de la gratitude, que je sache reconnaître tes bienfaits dans les petites choses, que je vois ta main dans chaque détail, ta présence dans chaque moment ordinaire. Aide-moi à rester dans la joie, même quand tout ne se passe pas comme prévu. Que ma paix ne dépende pas des circonstances, mais de la certitude que tu es avec moi. Mon Père, je dépose à tes pieds tout ce qui me préoccupe. Je refuse de commencer cette journée avec le poids des soucis. Je décharge sur toi mes fardeaux, car tu prends soin de moi. Je crois que tu ouvres des portes que nul ne peut fermer. Tu fais croître ce que j'ai semé dans les larmes. Tu transformes mes retards en préparation et mes épreuves en victoire. Seigneur, remplis ma bouche de prières tout au long du jour. Que chaque respiration soit une louange, chaque parole un témoignage, chaque pas une offrande. Fais de moi aujourd'hui un canal de ta paix, un reflet de ton amour et un instrument de ton royaume là où tu m'enverras. Et maintenant, Seigneur, je t'élève cette journée comme une offrande. Je te la consacre, je te la dédie, je te l'abandonne. Qu'elle soit marquée par ta présence et parfumée de ta grâce. Je déclare que je marche dans la victoire, que la faveur m'accompagne et que rien ne pourra me séparer de ton amour aujourd'hui. Merci, Seigneur,
pour la vie. Merci pour ton souffle, pour ta paix et pour ta promesse. Merci pour cette communion matinale, ce moment où mon âme s'aligne avec ton cœur. Je sors dans le monde, mais je ne sors pas sans toi. Tu es devant moi pour préparer le chemin, derrière moi pour me protéger, à mes côtés pour me guider, et en moi pour me fortifier. Alors je déclare avec foi, cette journée sera bénie, car je l'ai commencée avec Dieu. Rien ne pourra troubler ma paix, car l'Éternel est mon refuge. Je marcherai dans la lumière. Éternel, Dieu Tout-Puissant, toi dont la parole fait trembler les cieux et dont le souffle soutient la création entière, je viens devant toi aujourd'hui, le cœur rempli d'adoration et d'humilité. Je t'élève, Seigneur, car ta parole est droite, et toutes tes œuvres s'accomplissent dans la fidélité. Tu es le Dieu qui ne ment jamais, le Dieu dont les promesses se réalisent toujours. Tu es le fondement de toute justice, et ta vérité brille comme le soleil sur ceux qui t'aiment. Seigneur, tu as créé les cieux par ta parole et la terre par le souffle de ta bouche. Tu as ordonné aux mers de se tenir dans leurs limites et aux montagnes de s'élever en ta présence. Tout ce que nous voyons est le fruit de ton intelligence divine. Les cieux racontent ta gloire, la terre manifeste ton œuvre, et tout ce qui respire célèbre ton nom. Tu es le Dieu des commencements, celui qui n'a ni fin ni changement. Ta fidélité s'étend d'âge en âge, et ton amour remplit la terre entière. Éternel, tu renverses les plans des nations, et tu fais échouer les desseins des puissants. Mais les projets de ton cœur subsistent à jamais. Les hommes se confient dans leurs armées, dans leur richesse ou dans leur sagesse, mais toi, Seigneur, tu regardes à celui qui met sa foi en toi. Heureux le peuple dont tu es le Dieu, heureuse la nation qui reconnaît ton nom et qui marche dans tes voies. Tu es notre Seigneur, notre Roi, notre refuge et notre protecteur. Du haut des cieux, tu observes la terre. Tu vois chacun de nous, Seigneur, et rien n'est caché à ton regard. Tu connais les cœurs, tu discernes les pensées, tu sais nos faiblesses et tu comprends nos combats. Mais malgré nos limites, tu continues à nous aimer. Tu prends plaisir en ceux qui t'honorent, et tu poses ton regard bienveillant sur ceux qui espèrent en ta bonté. Ta miséricorde nous garde de la mort, et ton amour nous soutient dans la famine et dans la détresse. Ô Dieu fidèle, combien ton amour est grand. Tu es notre bouclier dans les jours de combat, notre secours dans les heures sombres, notre force quand tout semble s'effondrer. Quand les hommes trahissent, toi tu restes fidèle. Quand les fondations tremblent, ta parole demeure ferme. Tu es celui qui parle, et la chose existe. Tu ordonnes, et tout s'accomplit selon ton décret. Seigneur, enseigne-moi à me confier pleinement en toi. Aide-moi à détourner mes yeux des incertitudes de ce monde, et à fixer mon regard sur ta lumière éternelle. Je veux espérer dans ta fidélité, marcher dans ta vérité, et vivre dans la paix que seule ta présence accorde. Car je sais que tu veilles sur ceux qui t'aiment, et que ton amour entoure ceux qui mettent leur foi en toi comme une muraille de feu. Mon âme, repose-toi dans le Seigneur, car il est ton secours et ton bouclier. Même quand le mal s'élève, il te délivrera. Même quand la nuit est longue, sa lumière brillera. Même quand la voix de l'ennemi crie autour de toi, le Seigneur se lèvera et dira : Paix, sois tranquille. Tu es mon espoir, ô Dieu vivant, et je proclame que ta fidélité me gardera jusqu'à la fin. Alors, Seigneur, que ton amour repose sur nous, comme nous espérons en toi, jour après jour. Remplis nos cœurs de confiance, nos maisons de paix et nos vies de louange. Fais de nous un peuple qui ne craint rien, car nous savons que ton regard veille, ta main protège et ton esprit conduit. Tu es notre joie, notre force et notre victoire. Et maintenant, ô Dieu d'éternité, reçois la gloire, l'honneur et la louange. Que tout souffle qui respire te bénisse,
et que chaque cœur reconnaisse que tu es le seul vrai Dieu, fidèle hier, aujourd'hui et éternellement. Amen et Amen. Je t'aime, ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher où je trouve un abri, mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie, loué soit l'Éternel, et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du séjour des morts m'avaient entouré, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix, et mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes frémirent, et ils furent ébranlés, parce qu'il était irrité. Il s'élevait de la fumée dans ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux, et il descendit. Il y avait une épaisse nuée sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin, et il volait. Il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite. Sa tente autour de lui était enveloppée. Des eaux obscures et de sombres nuages. De la splendeur qui le précédait s'échappaient les nuées, lançant de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux. Le Très-Haut fit retentir sa voix, avec de la grêle et des charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les coups de la foudre et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut. Les fondements du monde furent découverts. Par ta menace, ô Éternel, par le bruit du souffle de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux. Il me délivra de mon adversaire puissant, de mes ennemis qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma droiture, il m'a rendu selon la pureté de mes mains, car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Toutes ses ordonnances ont été devant moi, et je ne me suis point écarté de ses lois. J'ai été sans reproche envers lui, et je me suis tenu en garde contre mon iniquité. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma droiture, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est bon tu te montres bon, avec l'homme droit tu agis selon la droiture, avec celui qui est pur tu te montres pur, et avec le pervers tu agis selon sa perversité. Tu sauves le peuple qui s'humilie, et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière. L'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites. La parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu, si ce n'est l'Éternel? Toi qui es un rocher, si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes lieux élevés. Il exerce mes mains au combat, et mes bras tendent l'arc d'airain. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient, et je deviens grand par ta bonté. Tu élargis le chemin sous mes pas, et mes pieds ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise, et ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat, tu fais plier sous moi mes adversaires, tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et j'extermine ceux qui me haïssent. Ils crient, et personne pour les sauver. Ils crient à l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent, je les foule comme la boue des rues. Tu me délivres des dissensions du peuple, tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Ils m'obéissent au premier ordre. Les fils de l'étranger me flattent. Les fils de l'étranger sont en défaillance. Ils tremblent hors de leur forteresse. Vive l'Éternel, et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté, le Dieu qui est mon vengeur, qui m'assujettit les peuples, qui me délivre de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires, tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai à la gloire de ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il fait miséricorde à son oint,
à David et à sa postérité, pour toujours.